This program is presented by Fanta, your taste, your fun. Keda tale tiko na turaga kei na marama, cauravou, na goneyalewa, ka vaka tale kina vei keda na gone ena dua tale na noda gauna vakamacawa, sa i koya ena porokaramu vakarautaki na Rakavi Me iCavai. Noda vulagi ena macawa oqo, au vakabauta ena rairai vinaka me na qai vakamacalataki koya me da veikilai rawa ni bera ni da qai rogoca tiko na nona italanoa, ka me na ivakasala tiko vei keda na gone da tubu cake tiko mai ena gauna oqo. Ni bula vinaka mai tau. Bula vinaka matau. Ni bula vinaka na dau vakarorogo tu mai. Na yacaqu ga o Necani Nawaqadau, cauravou ni Nasavu, na tikina o Rara, na loma ni yasana ga o Natasiri. Au cakacaka tiko vakaovisa na gauna oqo, vakawati sara i Bua, loma ni koro. Sa dina. Ia, ba meu sa bula re. Bula re tau. Sa dina. Ia, ena vuku ga ni nodaru veitalanoa ena siga nikua, ena vuku ni porokaramu oqo na Rakavi Me iCavai. A toka kina na taro. Rakavi me ka ni cava, me ka ni cava mada na rakavi, e? E levu ira na gone era vakatataro tiko mai. Ia, vakabauta na nomuni talanoa ena rawa ni na vakavure vakasama vei ira, ka na vukei ira me ra na dau qito vinaka ena veisiga ni mataka ena vuku ni veitalanoa kei na veika eso ni lako curuma mai ena nomuni talanoa, ena rawa ni na veivuke tiko vei ira na tabagone era sasaga qito tiko mai na gauna oqo, e. Ni bera ni daru qai talanoa tiko mada ga mai, rawa ni o ni vakamacalataka mada ga na vuvale kei na vanua o ni tuberi mai kina. Vinaka, vinaka tau, au tuberi ga mai na loma ni noqu koro mai Nasavu. Na tuberi ga mai vale, mai vua na marama tinaqu. Kila ni a susugi liga duataki ga. Nona susugi au cake mai, me yacova noqu lako cake mai, mai qito rakavi. Noqu sasaga cake mai na qito rakavi, tekivu sara mai dua na gauna dredre. Au lako curuma voli mai. Kina na bula e ni tu vua na koro. Sa qai sasaga cake mai mo gole mai, mai qito rakavi. Io, mai tau, au vakabauta ni dua na bula dredre e lako curumi tiko mai ena vakabibi ni da susugi liga dua. Eda qaravi cake tiko mai, e. Ena nomuni sasaga cake tiko mai kei na nomuni mai qito oqo na qito oqo na rakavi. Vakacava mada na itekitekivu ni gauna na nomuni taura kina na polo rakavi? Vinaka, na noqu taleitaka na qito rakavi a tekivu voli ga mai na koro. Se dau ka lailai voli. Ratou dau taleitaka voli o ratou noqu momo. Ratou dau taleitaka tale na sara qito. Se dau ka lailai, ratou dau kauti au vakato na lai sara qito. Na veivanua levu dau caka kina na qito, Nadroga, i Suva oqo. Sa ratou dau kauti au tu. Mai na gauna sa dau tekivu bucini mai kina mo dau via qito. Ena vakacava mada na gauna ni nomuni vuli, ni qito tiko mai na primary school, ni vuli tiko mai na koro? Au a vuli tu ga mai na koro, mai na koronivuli na Rara District School. Sara na gone keitou a lako vata mai na koronivuli ya. Dua qo sa tiko qo mai Varanise o Virimi Vakatawa. Lako mai kina o Seke Orailoa. Keitou a lako vata mai na koronivuli qo na Rara District School. Keitou a kalasi vata ga mai. Levu na gauna keitou dau a sega ni tu, ni tu vakasama na qito, na vuli. Sa so ga na gauna keitou dau cakava tu ga na qito. So mada ga na gauna a dau berabera na vakasigalevu se gauna ni vakacagicagi. Keitou sa dau tara mada ga na tavaya se olaola na pepa. Keitou sa dau saga na veiqito rerevaka kei Mudrara. Io, vakacava mada na nomudou gauna ni vuli, vakabibi tou vuli tu mai na koro. Tou donumaka mai na gauna caka kina na mailo kati, me lade mai vua na qito ena secondary school? Io, qitora mai vale na mailo kati, me yacova mai na noqu mai qitora na valai na under 19 ni Deans. Gole mai na Naitasiri Provincial High School. Mai na tier 1 ni sota vata kei iratou na koronivuli lelevu kei Lelean, o RKS, QVS. Keitou a matataka cake mai na koronivuli na Naitasiri Provincial High School. Sa dina. Ia, vakacava mada na nomuni gauna tiko mai ni vuli, e tiko na nomuni vakanananu me na yaco mai na vanua ni sa yacova na gauna oqo, se a cava na nomuni vakanananu tiko mai na gauna ni vuli? Dua ga noqu vakanananu meu Noqu tatadra tu mai na gauna ni vuli ya meu na daramaka na singlet ni timi Dasiri. Meu na lako cake yani na timi ni Viti. Ka meu na rawata na, meu na lako sara i valagi. Se meu na rawata sara so na veikalava lelevu ni qito. Io, vakacava ko na nomuni toso tiko mai na sasaga tiko mai ni qito, vakatale ga kina na vuli, me vaka ni vakaraitaka taumada ni kemuni ni veiqaravi tiko ena tabana ni lawa, e? Ka vakatale ga kina ni nomuni mai matataka na matatimi ni Tasiri. Rawa ni vakamatatataka mada na nomuni tekivu mai, na nomuni sasaga qito tiko mai ya, me yacova na club game beka, e? O tekivu mai na club game beka ya, oti ya sa qai lai nomuni sasaga tiko me lai curuma mada ga na matatimi ni Tasiri. Na ka au a oti ga mai na noqu qito na secondary school, oti au mani lai tu na koro. Au kauti au wale ga na koro na dredre ni bula au sotava mai vale. Sa raica voli na dredre, na liga ni veisusu i vale. Sa mani lako lai tu na koro. Lai teitei tu. Mai na gauna ya se gone sara ga. Sa lai cola tu na ivu na koro. Lai teitei, cakacaka vakoro. Vaka na sa lai rua na yabaki noqu lai teitei tu. Teitei tu na yaloqu vaka me vakauqeti ga niu via qito rakavi. Sa qai matai noqu valiliga noqu dalo, voli kei noqu boot, noqu yani qito, sa qai sasaga tu meu qito. Oti ya sa qai sasaga mai meu qito na club game. Oti ya mani caka sara na trial ni under 20 ni Naitasiri. Au mai trial kina au lutu. Au lutu, lesu tale na koro lai teitei tu. Lai teitei tu, sega ni yalo lailai vakadua se au yalomalumalumu meu dau masulaka tiko vua na Kalou ni dua na siga me na soli vei au tale dua na chance. Meu na qito ira na timi Tasiri. Ke bale na nomuni qai mai trial na under 20, ni club game tu mai vua na timi ga mai na koro? Timi ga mai na koro. Sa dina. Dua na ka na dredre ni sasaga, noda sasaga toka mai na gauna ya. Me yacova na nomu mai lutu mada ga na under 20. Io, vinaka vei keda kece sara na sema tu mai ena wase ni gauna vakarautaki qo na Rakavi Me iCavai, dua mada noda cegu lekaleka. This program is presented by Fanta, your taste, your fun. Oh yes, Fanta, Fanta, that's my flavor. Hanging out, it's my summer. Got my squad, we go harder. We got a little bit of feel good now. It's my Fanta, Fanta, that's my flavor. Fanta, that's my flavor. All I wanna do, tell your courage. Let's have a little bit of Fanta, Fanta, that's my flavor. This program is presented by Fanta, your taste, your fun. Tomani tale tiko na noda veitalanoa ena wase ni gauna vakarautaki na Rakavi Me iCavai. Mai tau, ena nomuni sasaga tu vaqito, o ni sa lai drop mai na nomuni tovolea na trial, na under 20, na iTaukei. Ni lesu tale na koro. Sega vakadua ni o ni bau yalolailai. Sega vakadua ni yalolailai, tou lako i na koro lai teitei tale tu, lako tu ga noqu vakaukaua yago vata na club game na koro. Oti beka ga, se bera mada ga ni tekivu na season sa lako tale e dua na qiri meu lako mai lewa na team ni Tasiri, na under 20. Under 20, sa dina. Au lako tiko mai, au sa qai mai tu vei dua ko qase vei au. Kila ga ni lako tu mai vua na koro, mai tu vakararavi. Na supporters na veidredre toka vale. Sa mai tu i kea, mai sasaga qito tu. Ia, rua na yabaki noqu under 20 tu ni Tasiri. E dina. Matai ni yabaki au lewa na under 20 ni Tasiri na 2010. Ke bale ni se yabaki gone toka, se via 19 toka, e? Keitou mai under 20 na 2010 ya, keitou final. Final kei na timi levu. Keitou final kina keitou na under 20. E dina. Rua na yabaki noqu mai under 20 na 2010 kei na 2011. Sa qai mai yabaki ruarua ya keitou a final ruarua kina. E dina. Keitou wintaka na, qai wintaka na 2011. Oti ya sa mani qai sasaga na timi levu. Oti ga au sa digitaka sara timi levu. Ke bale, mai na nomuni matataka tu ga na timi ni Tasiri na under 20. Sa automatic sara ga na nomuni lade cake vua na timi ni senior. Na timi levu, senior. Sa dina, vakacava na matai ni gauna ni sa lai qito kina vua na matatimi ni Tasiri? Se sa cava na balavu ni nomuni qito, se matataka tu mai na matatimi ni Tasiri na gauna qo? Gauna lade kina i loma, vakacegu na yaloqu niu sa curu rawa i loma. Sega vakadua ni yalolailai ni noqu sasaga tiko ga meu na tosoya cake tiko ga noqu vakau yago, vaka kina noqu qito na veimacawa. Kei noqu vavarau na veiqito se bera tu. Ia, vakacava mada na nomu rai, na nomu raica na vavarau dou qaravi tu mai na gauna o se primary school mai kina ya, kei na qito se tekivu mai na qito ya me yacova na under 20, kei na nomu sa mai lade na matatimi levu? Au raica sara e levu na veisau. Vakabibi mada ga na vakarau ni tuvaki ni tereni. Va mai na koro. Me qai lade mai dua na level vaqo i cake, vakila sara na kena duidui. Na kena vaprogramtaki na nomu kana, nomu tereni, vaka kina nomu moce, kei na madrava nomu tereni na veisiga. Na ka ni lako curuma tiko mai na vuku ni qito, na nomuni sasaga cake tiko mai, mai vale, me yacova na nomuni gole mai. So na dredre bau lako curumi, lai vakavuna na tatao ni qito. Na ko mai tu voli ga i Suva qo vei dua ko qase vei au, mai tu vakararavi tu, mai tu ga kea, mai tereni tu. Mai tu kea qai sotava vakalevu na dredre, so na gauna sa dau rogo vosa i vale. Dau rogo tu sa dau tukuni na cava na kena yaga na qito na mai cakava tu. Na cava mo lako lai teitei. Au sa qai dau vosota lotu ga, so na gauna sega vei au na vodovodo. Me vaka sara niu tiko ni Davuilevu, so na gauna dau lai caka na tereni Valelevu se Laucala sara. So na gauna na sa dau biubiu toka ni vale na 2 na kaloko. Sa dau taubale. Dau lai yaco sara na vanua ni tereni. Tou vo toka e mama ni aua sa dau yaco yani. Me dau lai cegu tale vakalailai. Sega mada ni dau via vakaraitaka vei dua na ka au lako curuma tiko yani. Me dau taubale yani se via vakaraitaka me dua e kila na noqu dau taubale tiko yani. Me yacova na gauna oti kina tereni sa qai dau taubale sara mai vale. Sa dina, kena ibalebale mai tau mai na dredre ni lako curuma tiko mai ya, kei na nomuni vosota tiko mai na veivosa e tau vata na kina, kei na taubale ni caka tiko, e. Sa tiko ga na nomuni vakanuinui ya ni na nomuni sasaga mo ni rawata ga. Meu na rawata ga na noqu takete meu na vaqara toso i tai. Se dua noqu konitaraki. Mani oti ga au ladeva na timi levu. Ni sotava tale tiko ga na bula dredre va na timi levu. Dau so na gauna dau taubale, oti na tereni taubale sara tale mai. Me yacova sara dua na gauna keitou a sota vata kei Suva i Albert Park. Oti ga na qito au lade i loma ni basi meu sa vakarau keitou gole. Kidala sa tarava tale o talatala Jioji Rinakama na basi. A kacivi au mai sa tukuna o koya, rau na toro ni ovisa rau tu qo, sa rau via raici iko. Mo sa lai ovisa. E dina. Na gauna e tukuna yani kina o koya vei au, sega sara ni vakabauta rawa se mada dua na vakanananu ni via ovisa se tu vei au. Au qai lako yani ra sa rau waraki au tu rau na toro ni ovisa. Dua sa komisina tiko qo, toro ovisa Rusia Tudravu. Tiki dua sa vakacegu beka yani o Erami Raibi. Rau waraki au tu, rau tukuna rau vei au, mo ni lako yani. Mo sa lai tereni na timi ni ovisa, mo sa sagai mo na ovisa. Sa dina, sa dua na totoka ni bula, ni bula tu mai kei na nomuni vakadeitaka toka. Ena vuku ni dredre lako curumi tu mai. Era ni vakadeitaka tu ga ni rawa, ni na rawata e dua na ka. E talia na cava se cava e lako tu mai na gauna oqo, e. Ka ra ni sa na ivakasala tale tu ga vei ira na tabagone era sema tu mai na gauna oqo. Io, rawa ni o ni tomana mada na nomuni italanoa oqo me baleta na nomuni sa lai qarava na cakacaka vakaovisa. Na imatai ni gauna mada ga o ni lai daramaka kina uniform, e? Na gauna ga au sa tukuni meu lai tereni yani timi ni ovisa, oti beka ga dua na macawa sa ratou vinakati au na timi ni ovisa na sevens. Sa dina. Meu sa lai qito seven, na donetaka na Korolevu seven na yabaki ya. 2012. Oti ya mani lai lewa na timi ni ovisa, keitou lako cake na quarter final. Vakarau sara toka me keitou quarter final na sa kele na vuku ni komisina na mataka lailai ni siga Vakarauwai. Kidala sa kacivi cake yani sa tukuni vei au mo sa vosa bubului mo sa na ovisa. O ratou mada ga i vale sega mada ga ni kila tiko na ka au na ka sotava tiko. Se au tukuni mada, sega mada ga ni bau tukuni vei ratou niu sa tereni tiko se qai vakarau sa vakarau ovisa. Bera ni keitou quarter final sa, au sa vosa bubului. Oti ya keitou lai mai, mani lai final sara kei Red Rock. Sa dina. Mai na ka ga o lako curuma qori. Kerekere, ke rawa ni o na raici ira sara ga na ra sema tiko mai na gauna qo. Qai vakasalataki ira ena vuku ni veika eso ni sa sotava rawa mai ya. Vinaka, ni vakarorogo tiko mai na veiwekani, noqu vakasala raraba ga vei kemuni, vaka kina vei kemuni na cauravou, na gone lailai ni lako cake tiko mai ni sasaga ena vuku ni qito. Dua tale ga noqu vakasala vei kemuni, mo ni dau vakarorogo ga vakalevu e vale, ni talairawarawa i vale. Se vakacava na dredre ni lako curuma. Mo ni dau vakarorogo e vale, masulaka tu vua na Kalou me kabaseti kemuni tiko na veigauna taucoko. Totoka vakaoti. Vei keda na veiwekani, vakabauta ni totoka sara ga vakaoti na veika eso na italanoa eda mai rogoca tiko ena wase ni gauna vakarautaki qo na Rakavi Me Icavai. Dua tale mada na noda cegu lekaleka. This program is presented by Fanta, your taste, your fun. Oh yes, Fanta, Fanta, that's my flavor. Hanging out, it's my summer. Got my squad, we go harder. We got a little bit of feel good now. It's my Fanta, Fanta, that's my flavor. Fanta, that's my flavor. All I wanna do, tell your courage to. Let's have a little bit of Fanta, Fanta, that's my flavor. This program is presented by Fanta, your taste, your fun. Tiko na noda veitalanoa ena wase ni gauna vakarautaki na Rakavi Me Icavai. Na wekaqu, totoka vakaoti na nomuni talanoa, ka vaka tale kina na veika eso ni lako curuma mai me yacova na nomuni sa, me vaka ni vakaraitaka tiko ya, ko na nomuni sa mai matataka na matatimi ni tasiri, vaka tale kina sa matataki tale ga na matatimi ni timi ni ovisa, ka vaka tale kina na nomuni sa bubului mo ni ovisa. Rawa ni o ni tomana tale tu mada na nomuni talanoa, ena nomuni toso mai na cakacaka vakaovisa, ka vaka tale kina kei na, baleta niu lai raica vakalailai, da kila tale toka ga na yaca toka vei kemuni, bau daramaka tale toka ga na sigileti ni noda vanua. Rawa ni o ni qai talanoa mada kina. Na ka, na gauna ga au sa mai curuma kina na cakacaka ni ovisa, sa duatani na ka e lewai keda. Sa sega ni vaka na gauna ga o iko tu duadua tu ga, o lewai iko tu ga na gauna nomu tereni. O via moce ga, o moce, moce vakayakavi. Io. Na gauna sa mai ovisa kina, sa lewai iko na tabacakacaka ni ovisa. Sa tu na tale ga nomu yadra na veisiga. Sa program-taki na bula, e? Sa na via tadreta volai nomu sasaga mo tereni. Sa sega ni tarova noqu vakakoya na veisiga na noqu sa mai cakacaka. Mai sotava tale ga e levu na veimurimuri ena loma ni tabacakacaka ni ovisa. Sega ni vakalaulaitaki au, dau sasaga tiko ga. Ba, yacova sara na gauna au sa lade yani kina na timi ni Latui. Sa dina. Meu sa squad ni Latui na yabaki. Sa dina, mai tau. Ni qai, ke bale na itaba ni timi ni Latui. Sa dina, e vakacava mada na gauna rogovaki mai kina se sa kacivaki ni o ni sa na daramaka na sigileti ni Latui? Matai ni gauna ga au lako cake mai kina, au toka ga i vale dua na siga, au kidala sa tama na yacaqu na pepa. Sa dina. Ni sa squad ni Latui. Sega ni yalolailai na masu kei na vakakoya mo na sasaga mo na achieve-taka na goal. Mo na timi ni Latui. Io, vakacava mada na, me vaka na, me vaka ni vakaraitaka tiko qori, ni sa lai tiko na tabana ni veiqaravi ni ovisa, sa tarova na nomu vakaprogram-taka na nomu bula kei na nomu cakava na nomu tereni vakaiko. Io, vakacava mada na nomu, me vaka ni vakaraitaka tiko, sega ni yalolailai se o ni guce ena nomuni cakava tiko na nomuni tereni. Ke bale na veigauna kece ni dau caka tiko na tereni, tereni ni timi. Vakabibi mada ga timi ni tasiri. Me vaka qori ni sa lako mai na timi ni ovisa. E dau tiko ga na nomu program o iko vakai kemuni. Me baleta na nomu tereni ga vakai iko. Io, so na gauna au vakila ni keda ga da dui kilai keda vakai keda. Kevaka au kila ni, so na gauna dau vakila ni tu vakaca noqu icegu se yagoqu, au dau cakava tale so noqu program lalai. Ka bibi niu tiko mobile, na ya dau caka tu ga kina na tereni. tuva tu na kena yaya, na gym. Kena rara. Sa dina. Ia, ena ilakolako ni qito, sasaga vakaqito ni qarava tu mai ena balavu ni gauna, cava ni raica, na vinaka cava ni raica e cakava na rakavi ki na nomu bula? Na vinaka au mai raica na kena vakarautaki vei au dua na cakacaka vinaka. Kena matavuvale vinaka. Vakakina na noqu levu na ka au sega ni dau kila tu, mai kila vakalevu. Sai koya noqu semati au vata kei na Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakakina noqu bula ni veimaliwai, vakakina na koro, vei ira na wekaqu, vakakina vei na au cakacaka voli kina. Ena vuku ni balavu ni gauna kei na sasaga ni qarava tu mai kina, ena nomuni sasaga kece qori, e tiko eso era sui tu tale ga ni nomuni sasaga, ka ra veivuke vakalevu tu mai na nomuni sasaga. Dina ni so na gauna mai sasaga duadua toka, tiko o koya e sui tu tu ni nomuni veiqaravi. Me yacova nomuni sasaga, me yacova mai na siga nikua. A rawa ni soli tu na gauna ni nomu vakavinavinaka vei ira kece sara era veivuke tu mai vei kemuni. Via taura ga na vinaka qo meu vakavinavinaka vakalevu na nodratou bula mai vale, keitou bula vakabibi na marama tinaqu. Nona veisosogi voli mai. Dina ni sotava voli mai na dredre. Vei au vakavinavinakataka vakalevu na nona veisusu. E se vakacava na draki ni bula e biuti au kina, au vakavinavinaka vakalevu ni ya dua na vakavuvuli. Dua na ka au vakavulica vakalevu na tamata dau vakarorogo, dau yalomalua kei na dau cakacaka. Vakabibi na yalo ni vosota. Vakavinavinaka tale ga na gauna oqo vei na marama na watiqu. Na dau tokoni au vakalevu sara. Vakabibi na qito rakavi kei na neirau bula ni matavuvale ena veisiga. Sa dina, ni bera ni qai mai cava tiko na nodaru veitalanoa ena siga nikua, e rua na malumalumu e dau tiko vakabibi vei keda na dauqito. Dua, na malumalumu ena yalewa, kei na ikarua, na malumalumu ena gunu, ena mateni. Koya e dua na ka sa meca levu sara tu ga ni sasaga ni dua na tamata dauqito. A cava na nomuni vakasala ena tikina ya? Na ka vakasala ga vei ira na gone era via qito cake tiko mai na gauna oqo. Kila ni gauna oqo sa levu sara na ka sa tu qo na talevoni, sa lako na Facebook. Vakabibi mada ga so na gauna ni biuta mai so na program o coach. Sa dau berabera ga vei kemuni mo ni tara na talevoni se cici vua na talevoni. Koya dau vakatatao vakalevu ni nomu sasaga na qito. A dau vakavuna tu na nodra sivia. Ka dina. Moce vakaca. Na vaka me nomu vakasama sa berabera ga vei iko mo cakava oti dua na cakacaka. Mo sa cici vua ga na talevoni. Vinaka vakalevu mai tau. Vinaka vakalevu sara na nomuni gauna, vinaka vakalevu na nomuni vakasala, nomuni talanoa sa na rawa ni vakavure vakasama vei ira na tabagone era sema tu mai na gauna oqo, ka ra vinakata tale ga me ra na muria tale ga mai na gaunisala ni muria mai me yacova na vanua daru sa tiko kina ena gauna oqo. Vinaka sara vakalevu. Ka vaka tale kina vei keda kece sara sema tu mai ena wase ni gauna vakarautaki oqo na Rakavi Me iCavai. Sa koya oqo na itakitaki vei keda ena loma ni macawa oqo me yacova tale na gauna ka tarava. Ni vakacegu vinaka. Ni sa moce. This program was presented by Fanta. Your taste, your fun.